khawng in ah i lungngaih khop dingin ah The Star of Bethlehem, Bethlehem khua tunga a kilang aksipi cih lungngai khawm dingin ah tuni in ah kong zawn nuam hi. Tua movie i et tak ciangin ah scientist ten ah tuma kum 2000 pha lai-a thupiang Bethlehem khua tunga aksipi pen om takpi hi, man takpi hi ci-in ah a proof na uh ahi zongin ah, hih aksipi pen aksi dangte tawh kibang het loin ah a tumdang, a tuamdang mahmah, mihingte i, mipilte i i sin, sangkah lai-a science, teipan khawng i sin, hih drug te peuhmah tawh a kiphuaihsi, a kiform ahi peuhmah lo, a tuamdang mahmah khat ahihna gen uh a. Tua tak ciangin ah hih aksipi zong pen koi bang dan hi ding hiam cih zong tuni ciang dong unexplained star hi zen ahi ve. Thei zo lo, thei zo lo, kankhia zo lo. A koi bang dan aksipi ding hiam cih kankhia zo lo a. Ahi zongin ah tuma kum 2000 lai-in ah hih bang dan na lamdang aksipi om taktak hi cih zong na na thukimpih uh in ah na na kipsak in. Bek tham loin ah Bethlehem khua cih zong pen zia hun pekah a om khin ahih banah tuni ciang dong mah om lai ahihna thu ahi zongin ah, tangthu lam pan ahi zongin, teipan hih science lam pan ahi zongin ah, scientist ten ah, teipan pinia siamte na na kipsak in ah, tuni eite i dawn Jesu naungek a suah laitak lianin ah, kamsangte i genkholhna om mah bangin ah, Bethlehem khua tungah aksipi a lamdang, mihingte i khuak tawh ngaihsut zawh loh, mihingte i theih thu tuamtuamte gawmto a, hih pen tua dan tua dan hi ci-a a siampiah zawh loh aksipi pen a om takpi ahihna pen scientist ten a proof na le a tomcing a genna hong lak nuam ka hi a. Te naute, tuni in ah leitungah thu tuamtuam, la tuamtuam om thei kha mah inteh, kigen kha mah inteh, tuma kum bangzah lai zong kigen kha mah inteh, ahi zongin ahi Jesu suahna thu pen leitungah mipil misiamte na hi zongin ah, tangthu ciaptehna tungtawn ahi zongin, minam tuamtuamte ngeina tangthu ciaptehna tungtawn ahi zongin ah, ahi takpi, a piang takpi le tua huna khua le tui min kilawh dante ahi zongin ah, leitang om dan, tuipi om dan cihte ahi zongin ah, leitung gam tuamtuamte i tangthu ciaptehna tungtawn ahi zongin ah, a om takpi ahih lam le tua tangthu bu tuamtuamte le tuni a nang le kei i zat hih Lai Siangtho bu sungah a kigen thu pen a kibat sitsetna pen tuni in ah a masa in ah kong gen nuam masa hi. Tua ahih manin ah hih Bethlehem khua aksipi a kilatna tungtawn in ah tuni nang le kei in ah bang i ciahpih ding hiam? Lungdam bawl Christmas Eve ahih leh i neu tungah kipanin ah kum simin ah dawn zel hang a, tuni in ah nang hih aksipi tungtawn in ah bang hamphatna ngah in ah bang nuntakpih ding na hiam, ka hiam ci-in ah i lungngaih khop dingin ah tuni tawmvei lungngai khawm nuam hi hang. Lai Siangtho bu ahi zongin ah, phone sung khawng ahi zongin ah, a lem bangbang i sim khop dingin ah, Matthai a lian 2 a neu 1 pan 12. Matthai a lian 2 a neu 1 pan 12. Lung sim khawm nuam hi hang. Mei i vak diam? Tun sen mei vak kik. Mei vak kik ni na. I lai simna nuam ding maw? Ok. I muh leh simkhawm ni maw? Herod in Judah gamah kumpi a sep hun laitakin tua gam sung Bethlehem khua-ah Jesu a suak hi. A suah khit phetin aksi thulamdang a siam mi pawlkhat nisuahna lam panin Jerusalem ah hong tung uh a, Jew mite kumpi ding ahi naungek a hong suak pen koi lai-ah om ahi hiam? Nisuahna lam pan ama aksi hong suah ciangin ka mu uh a, amah a bia dingin a hong pai ka hi uh hi, hong ci uh hi. Kumpi Herod in hih thu a zak ciangin lamdang sa mahmah a, Jerusalem khuami khempeuh in zong lamdang a sa ciat uh hi. Tua ahih manin Herod in siampi liante le thukham hilh siate khempeuh kaikhawm a, koi lai-ah Khrih suak ding ahi hiam ci-in a dong hi. Amaute in kamsangpa in a laigelhna sungah, Judah gamah a om Bethlehem khua aw, ka mi Israel-te a uk dingin nangma sung panin ukpa khat hong piang ding ahih manin Judah gam a uk khuate lakah a neu na hi het kei hi, cih ahih manin Judah gam sung Bethlehem khua-ah suak ding hi, ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin Herod in tua mipilte samsim a, aksi a kilat hun teltakin a dot khit ciangin Bethlehem khua-ah a pai nadingun sawl a, tua naungek limtakin va zong unla, kei zong hong pai-in amah ka biak theih nadingin na muh khit uh ciangin kei kiangah thu hong zasak un, ci-in a vaikhak hi. Amaute in kumpipa vaikhak thu teng a zak khit uh ciangin paikhia uh a, nisuahna lamah a muh uh aksi mah lam a pai laitakun mu uh a, naungek omna tungsan a tun matengin amaute mai-ah tua aksi na pai hi. Tua aksi a muh ciangin a lungdamna uh kigen thei lo hi. Inn sungah amaute lut uh a, naungek le a nu Mary a mu uh hi. Amaute khukdinin tua naungek a biak khit uh ciangin a vanphuakte uh suahkhia uh a, kham, seledi paknamtui le mira paknamtui le lesongin a pia uh hi. Herod kiangah a kihilh kik loh nadingun a mang sung uhah Pasian in hilh ahih manin lampi dang tawnin a gam uhah a ciah kik uh hi. Tuni-in ah hih a neu 1 pan 12 dong lungngai khawmin ah mipilte i tungtawnin ah tuni-in i nuntakpih ding thu hih Bethlehem aksipi tungtawnin ah zong gawmkhawm nuam hi hang. Herod in ah Judah gamah kumpi a sep laitakah thupiang hi. Tua gam sungah om Bethlehem khua-ah Jesu a suak hi ci. A suah khit phetin Jesu, Bethlehem khua-ah Jesu a suah khit phetin aksi Bethlehem khua tungah na lamdang mahmah. Dena i cih mah hih aksi dang tawh kibang lo aksi khat mu hi. Tua pen aksi lam a siam netkhat bidah Phoenician aksi lam a siam mipil pawlkhat in nisuahna lam panin ah Jerusalem khua sungah hong tung hi ci. Nisuahna lam i cih pen mi pawlkhat ten tulai leitung gamlim dan ngaihsut in ah hih ei nisuahna lamah mipil ci leng Japan khawng ahi ta maw cih khawng kingaihsun in. Ahi zongin ah hih Jesu hun lai-a leitung gamlim om dan a et kik uh ciang Persia gam hi ding hi ci-in ah ki-um mawk hi. Tua ahih manin tua panin ah mipilte hong pai in ah, tua aksi a kilat tak ciangin hong paipai in ah, theihsa mah bangin Jerusalem khua hong tung uh hi. Jew mite kumpi ding naungek hong suak ding pen koi lai om hiam ci-in ah Herod kumpipa kiangah hong dong mawk uh hi. Bek tham lo in ah ko tua amah a bia dingin a hong pai ka hi uh hi. Tua koi lai suak hiam ci-in ah tua mun santakah hong dot uh ciangin ah, Herod kumpipa le ama i khutnuai a sem siampi liante zong, thukham hilhsiate zong, kumpipa in a lunghimawh tak ciang, hih thu a zak ciang a lungsim om thei lo in a kaikhawm in a, tuate thu dong in a, tua hih mipilte a gen Khrih pen koi a suak ding hiam? Hih thu thei lo na hiam, ngaihsun dih un. Hih thu pen lamdang hi, ci-in a gen tak ciang amau teng kikum in a, kamsangpa in a genna, kamsangpa in a genna, Judah gamah a om Bethlehem khua aw, ka mi Israel-te a uk dingin nangma sung pan ukpa khat hong piang ding ahih manin, Judah gam a uk khuate lakah a neu na hi het kei hi. Judah gam sung Bethlehem khua ah suak ding hi, cih thu kamsangpa i a genna tungtawn in a, kamsang Mika i a genna tungtawn in a, tua siampite le thukham hilhsiate in Herod kumpipa kiang hong gen tak ciangin a, Herod kumpipa in a, aw, tua bang hi mawk leh, ci-in a tua mipilte dongin, tua leh hih Bethlehem khua aksipi hong kilat hun pen bang hun hi ding hiam? No, hih kikal in a bangtan vei lampi ah hong pai na uh hiam, ci ahi zongin a, dot theih, ama dotnop teng, aksipi a kilat hun le hih kikal bangtan sawt, ci-in a, Herod kumpipa in mipilte na na dong hi. Lai Siangtho siamte a gen tak ciang tua hun lai in a, vanleng cihte, mawtaw cihte, ahih kei leh hih cycle cihte ahi zongin om nai lo, kizang nai lo ahih manin khe tawh pai ngekngek hi ding a, a tai in ci leng tai 800, tai 900 kim hi ding in a, koi bangin hong pai ding hi hiam cih a ngaihsut uh ciangin a, hih kikal pen Jesu a suah leh mipilte Jerusalem khua ciang hong tun kikal hi bang a ngaihsut uh ciangin a, Herod kumpipa in a, i theihsa mah bangin a, Bethlehem khua ah tua kima a suak naungek kum 2 nuaisiah na na thatsak in, a nungsanga thupiangte en leng, na na thatsak in, Jesu zong na na huam ding cih ngaihsun in. Ahi hang a kamvaikhakna, tua leh no va pai un, Bethlehem va pai un a, naungek na muh khit ciang kei kiang zong gen un, ken ka biak theih nadingin a, kei kiang hong gen un, ci-in a na na vaikhak in. Ahi zong a neu 12-na, naungek a muh khit uh ciangin a, a mang un a, Topa vantungmi na na hopih in a, Jerusalem lam kihel nawn loin lampi dang tawn in a ciah, ci-in a, a tomin a, hih tangthu i zaksa le i theihsa thu hi. Tuni-in a hih i lungngaih khop dingin a, lungdam bawl Christmas i dawn ni-in i lungngaih khop ding thu tuni-in a tawmkhat gen nuam ka hi hi. Mipilte in a, a zak uh ciangin a, sorry, Bethlehem khua aksipi a muh ciangin a, hong delh pah vengveng ahi ve. Hong delh pah vengveng. Mipilte na na ci-in, Jesu naungek a et nadinga a tawi uh hih letsong nam thumte tawi ahih manin, leitungah mi tampi takte in a mipil thum kici pah kha hi. Mipil thum a cihna Lai Siangtho sung om lo in a, mipilte, nisuahna lam pan mipilte in a letsong nam thum hong tawi in a, Jesu a suah khit tak ciang a kilang Bethlehem khua aksipi lam manawh in, aksipi lam manaw hong pai uh tak ciangin ah, tua dungzui in ah hong pai uh tak ciang, bel lenkhua thakhat in na lut pah leh zong hi ven cin ah, amau Jerusalem khua na na lut citciat hi. Jerusalem khua na na lut citciat hi. Mipil thumte in ah aksipi lamlahna dan lianin ah na na paisuak le uh hi dih ven ah, ahi zong ua su va kihil sese uh hi. Va dong masa sese uh hi. Jerusalem khua le Bethlehem khua pen tai 5 khawng kigamla hi in, ahi zongin aksipi in ahih leh Bethlehem khua mah tangtakin ah lam a lak hi napi in ah, amau Jerusalem khua lut in, aksi in ah Jerusalem khua na na lutpih lo in ah, Bethlehem tawh a kitang lian, a maban a paipih ding, a pai nading mun lian ah a zuih theih nading uh in ah tua mipilte Jerusalem khuanawl ah na na ngak lian mawk hi. Tomin ngei leng Herod kumpipa kiangah denai cih teng kimuh khit uh ciangin ah, Bethlehem khua lam manaw in ah aksipi na na ngak in, tua panin ah Bethlehem khua na na paipih. Hih mun santak ah i lung ah i khop ding thu tampi tak om kha ding i nisim i nuntakna. Te naute, Lai Siangtho i mipil a cihte i nuntak zia en lehang, nisim i nuntakna, hih mipilte i nuntakna i zuih ding, i cin ding thu tampi tak om kha ding hi ci-in ah tuni-in ah a gen nuam ka hi hi. Khatna, mipilte in ah Bethlehem khua aksipi a zuihna. Bethlehem khua aksipi a zuihna bang thu om hiam cih leh, Pasian kammal na na um uh ahih manin, Pasian kammal hih mun santak lian ah hih aksipi pen a dangte tawh kibang lo. Pasian i lamlahna, Pasian i na lamdang, ahih kei leh kamsangte i genkholh thu, Pasian i genkholh thu hong piang taktak hi cih tel ahih manin, na na sim kha, na na thei kha uh ahih manin ah, na na zui pah tiuteu hi. Lai Siangtho sungah tua om ahih hangin hih pen hi takpi ding hiam? En leng hih aksipi pen a lamdang mi hi. Hih pen mihing ngaihsutna tawh kibang vet lo. Hih pen thu tuam khat hi lel inteh cih ngaihsun lo in ah, kamsangte in genkhol ahih manin hih pen ahi taktak hi ding hi ci-in ah sim kha, thei kha, a sim khak, a theih khak thu Pasian kammal pen um ahih manin ah, tangtakin aksipi lamlahna na na zui pah uh hi. Jerusalem khua lut, lamkhial. A tomin gen leh Herod kumpipa tawh kiho dan uh man lo ahih manin ah, ei nguai, i lamkhial hangin ah aksipi totna, aksipi hong lamlahna mah paisuak ni ci-in ah hong kithawi leuleu in ah, tangtakin aksipi paina mah hong pai lian in ah, aksipi a khawlna mun lian ah hong khawl hi. Jesu suahna mun lian mah, Jesu omna mun Bethlehem khua mah hong na khawl takte, amau tua mun lian ah khawlin, aksipi in ah Jesu naungek a suah laitakin gan an nekna kuang sungah suak in ah, tua khit tak ciang a nu le pate in ah mun a lemzawna mun ah ompih in, Nazareth khua tai nai lo cih pen kilang hi. Mipilte hong tun tak ciangin ah, mipilte in Jesu koi ah na mu hiam cih leh, gan an nekna kuang sungah na mu nawn lo, inn sungah ci. thu um mi tampi takte in Lai Siangtho simsim napi hangin ah, mipilte hong tun tak ciang gan a nekna kuang sungah a mu lai ding dan a kituat kha mawk hi. Bek tham lo, zan kim lai-a suak hi napi in ah, zan kim lai-a mipilte in ah Jesu a mu ding dan a zong kituat kha leuleu hi. Bahu tu ta leh hih i ngah theih ding, i lak theih ding lesson a thuah khawm pahpah hi mai ni in ah. Tua bang dan in ah Jesu a zong hi napi in ah, lam pial kha, lam a pialna pan lungkia lo. Herod kumpipa i ho dan hong man loh tak ciangin ah, amau zong thakhat thu in ah hong pusuak in, aksipi lam lah masakna mah hong tawnkik in, cihnopna lam khial kha, ahi hangin ah kiphawk kik in ah lam man hong tawnkik in, Pasian kammal pan pial kha in ah, Pasian kammal ah hong ciah kik in ah, Jesu a muh dong uh mipilte in ah hong zong kik in ah, tangtakin ah aksi i lamlahna hong zui kik hi ci-in ah, tua mipilte i nuntakzia tuni-in ah gen nuam hi hang. Te naute, nisim i nuntakna zong maw, Jesu nung i zuihna, Jesu i zonna lam kikhialkhial thei. I upna zong kiam thei, i upna zong kipial kha thei. I upna zong a tuamtuam in ah kingaihsun kha thei hi. Leitung media hang ahi zongin ah, hang tuamtuam tawh ahi zongin, nang le kei cih thadah hih mipilte nangawn in zong lam khial in ah, lam pial in, Pasian kammal mah mitsuan a hong pai uh hi napi in, Jesu hong zong hi napi in ah, Bethlehem khua tangtakin a pai ding hi napi in, aksi lamlahna tawn tangtakin a pai hi leh, Jesu mu pah ding hi napi in ah, lam hong pial in ah, hong pial tak ciangin ah Pasian kammal tawh pan ah a pial hong hi pah hi. Tua panin ah hong kiphawk kik in ah, aksipi lamlahna hong tot tak ciang Jesu hong mu hi. Jesu hong mu hi. Khanah Pasian kammal simin, thei-in, umin, tua tawh kizui in ah hong kalsuan hi. Nihna, lamkhial napi un ah, a lamkhialna pan hong kihei kik in, tangtakin ah Pasian kammal mah hong man kik in, Jesu hong mu hi ci-in gen nuam hi. Te naute, a thumna bang hiam cih leh, they recognize the word of Christ. Khazih manphatna, Khazih manphatna pen amau recognize, te man piuh tel uh ahih manin ah, Khazih manphatna tel uh ahih manin ah, gamla mahmah, taiza 8, taiza 9 bang a kigamla pen khe tawh hong pai in ah, lamkal zan bangzah tam ding. Bek tham lo in ah, tuni takin ah gen man kei ni in ah, a nau etna, letsong nau etna hong puakte pen van manpha mahmahte hi. Jesu manphatna tel ahih manin ah, amau a neih a lamte uh zong, a hun uh, a tha le ngalte zong sit loin, mipil misiam, minthang mahmah tua hun lai-a, tua ahih manin ah nisuahna lam panin ah Jesu zong dingin hong pai-in, Jesu manphatna tel uh ahih manin ah, a muh dong uh hong zong tiuteu in ah, lamkal a nek ding an guai khawng tam puak mahmah kha ding ahi ve. Ka lau tungah maw, tui khawng bang koi dan in tang ci ahi zongin ah, tua hun lai-a leitung khua hun luanzia en lehang, ni tampi tak hun bei ding hi. Mipilte nak zon mahmah hi. Nak zon mah hi, a muh dong uh, a kimuh dong uh. Nak zon mahmah hi. Tua pen bang hiam cih leh Jesu manphatna tel hih aksipi pen, kamsangte genkhol banah hih aksipi pen a lamdang taktak hi. Koi bang dan hi ding hiam cih Jesu manphatna tel. Tu-in ah Jesu suah kum bangzah hiam khat dawn ta ding a, i khua thei zawh, i ciapteh zawh. Ute naute, Jesu manphatna ei mimal le innkuan ahi zongin i nuntakna bangzah ciang i tel hiam? Tel semsem leng, tel semsem leng, tel semsem leng. Oh, Jesu manphatna tel semsem leng, bangzah ta in ah, bangzah ta in ah. Kha thu ahi zong, leitung thu ahi zong, bangzah ta en hamphat lo ding. Bangzah ta in ah, hih mipilte dan mah in ah en Jesu mu nuam, Jesu kiang mah zuan tangtang ding cih pen tuni-in ah lungngai nuam hi hang. A lina, they humble themselves to worship Jesus. Jesu a biak ding uh pen, Jesu a biak ding uh pen amau kiniamkhiatna taktak kiniamkhiat in ah, Jesu a biak ding pen kiniamkhiat takin ah, amau Jesu naungek a muh ciang hong bia uh hi. Bang hanga kiniamkhiat taka bia uh hiam cih leh a manphatna thei. Pasian in a kamsangte tungtawn a genkholhna teng amau na na simkha, na na thei, na na za, na na tel. Tua dan mah in Jesu thu pen en Lai Siangtho tungtawn a na na thei. Jesu Honpa le Topa sang. Jesu i neih ciang nisim i nuntakna, Jesu in ei nuntakna koi bangin a mun hong la, koi bangin ah aman ei nuntakna sungah na hong sem cih i tel semsem, i khansa semsem tak ciangin ah, te naute, Jesu i biak ding pen kiniamkhiat taka i biak ding pen haksa nawn lo hi. Kiniamkhiat cih ciang mihingte i hihna khempeuh, i hihna khempeuh mangngilh phial ding, i hihnate hih ci koih phial ding, i theihna, i siamnate khempeuh hih ci koih ding. Pasian biakna ah kiniamkhiatna i cihna, ei mihing lam pan hihna khempeuh ngakhia cihna hi ziau. Hih mipilte in ah Jesu kiniamkhiat taka hong biak theihna in ah, bang hiam cih leh a pilna uh, a theihnate uh khia cihna hi. Aksi lam a siam mipilte in ah amau i theihna khempeuh khia, khia phot. Tua ahih man kiniamkhiat taka Jesu va bia. Kiniamkhiat taka Jesu va bia. Te naute, tuni-in ah i Pasian biakpiakna, Jesu nung i zuihna, i kiniamkhiat zawh nai kei leh, i hihna, i siamna, i theihna bangte hiam kinusia nai lo, kikhia nai lo, khia zo nai lo cihna hi tuni-in ah. Lina, ngana le a tawpna ah mipilte in ah bang hiam cih leh, mipilte in ah, Herod kumpipa in ah tua naungek na muh khit uh ciangin ah, tua naungek na muh khit uh ciangin ah, hong pai un la, hong ko kik un. Kei zong tua naungek ka bia nuam hi ci vaikhak ei ve. Ahi zongin ah naungek a muh khit uh ciangin a mang sung uah Pasian in hopih in lampi dang tawnin ah, maw, Pasian hopihna a zak uh ciang lampi dang tawnin ah ciah. Jerusalem a kumpi, Herod kumpipa kiangah kihilh nawn lo in ah lamdang tawnin ah ciah hi ci-in ah thei hi. Te naute, tunin mipilte dan mahin mite i thu, hei zo kumpipa thu a man ding sangin ah Pasian i hopihna, Pasian i theihsakna, Pasian i gen bangin ah mangin amau lampi dangin ah, lampi dang tawnin ah a omna mun nisuahna lamah ciahkik hi ci-in ah thei hi hang. Tuni-in ah Jesu naungek, Jesu mihing banga hong suah ni, leitung bup-in ah Jesu hong suahna thu muakin dawnin i om laitakin, ZCC Columbus pawlpi in ah Christmas dawnin i om laitakin ah mite thu sangin Pasian thu hih mipilte dan mahin ah i man zawk ding a thunganna gen nuam hi hang. Tua leh hih mipilte i thu, thukhupna na zial lai le hang. Amau lam a khial hia? Khial mah. Lam a pial kha hia? Pial kha mah. Tua panin ah hong kisik kikin, hong kiphawk kikin, lam man ahi Pasian kammal ah hong ciah kikin, aksipi paina tangtakin ah a zuih ding hi napi-in ah hong pial, hong pial tak ciang kiphawk kik, tangtakin hong zui kik. Tangtakin a zui uh leh Jesu suahna mun lianah hong khawl, tua munah Jesu va mu. Jesu muh tak ciangin ah Jesu i vangliatna, Jesu i thupina, Jesu i manphatna tel ahih manin ah kiniamkhiat takin Jesu naungek va bia uh hi. A puak uh van, nam thumte pua in ah a manpha mahmahte tawh, Jesu i manphatnate le manin ah manpha takin ah, te naute, Jesu naungek na na en uh hi. Tua ahih manin tuni nang le kei i neih Gumpa le i Topa Jesu a manphat lam ahihna tel semsem in ahih lehang, te naute, Pasian hong piak thupha namcin, Pasian hong piak siamna, Pasian hong piak Kha Siangtho letsongte ama adingin ah zang ziahziah ding, zang ziahziah ding, itsit het lo ding, i siamna tuamtuam itsit het lo phal takin ah, tuate i zatna bang kiniamkhiat takin ah, kiniamkhiat takin ah Pasian biakna in ah i neih ding, tua pen hih mipilte i nuntakna tungtawnin tuni-in ah kong zawn nuam hi. Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen. Dai dide Zan Siangtho cih la sa kawm ni in maw? La sa kawm ni, hong paito un a, tua tak ciang lungsim thungetna nei ni in ah, lungsim thungetna i man tak ciangin ah Merry Christmas, Jesu suah lungdamna ci-in ah i vekpi in kinawhsiat in ah, tuni tak Christmas i dawn hun gelna tuna tawh a mansak hi ding hi hang. Ute naute, tuni in ah Christmas i dawn ni in ah mipil thumte i nuntak zia, sorry, mipilte i nuntak zia tuni in nang le kei in ah i ciahpih ding kizawn nuam ngiat hi hang. Dai dide Zan Siangtho, nial kik hen, tawm sim lo, ka naungek lo. Siangtho, thakhat in theikhol lo, tuucingte kintang pen bang, vantung manphatna puakkhang, ka zi hong suak zo hi. Ka zi hong suak zo hi. Thai dide, Zan Siangtho, mipilten manen to, lamhil aksi tang zui in, lut uh hi, biakna lut in, lut uh hi, biakna lui in, kumpi hong suak zo hi, kumpi hong suak zo hi. I kumpi hong suak hi. Thai dide, Zan Siangtho, aksi pi hong tan hen, vantung mite bangin na sa un kumpipa na la, hong honpa hong suak hi. Hong honpa hong suak hi. Ute naute, din kawm ah i mitsi in ah daitakin ah, daitakin i Topa lungngai ding hiam? Daitakin i Topa lungngai ding hiam? Sanggam, sanggam aw, tuni-in ah i Topa thu lungngai ding hiam? Mipilte dan mah in ah Pasian kammal sim hang a, za hang a, tampi tak thei ta hiam? Tuate i um takpi hiam? Pasian kammal in a cih bang na na, na sang pah hiam? Na la pah hiam? Pasian kammal i a cih dan mah in ah, tua dan hi pah hi, hi pah hen na ci hiam? Mipilte dan mah in ah, Jesu nung i zuihna ah Pasian kammal dan lianin kinungta zo kinken lo a, ci le sa lunggulhna, lungsim lunggulhna le kim le pam hutzap muhna zakna tungtawnin zong lam kipial kha thei mah in, Pasian kammal dan a tangtakin ah kipai zo lo kha mah thei hi. Ahi zong tua pan kiphawk kik in, tua pan Lai Siangtho Pasian kammal a ciah kik in ah, Jesu tawh i kimuh dong, ute naute, tangtakin ah a pai kik ding, Jesu kiang a zuan kik ding tuni-in ah nang le kei kong zawn nuam hi. Kei a kipan lam kipial kha thei, i thanem hun zong om hi, Pasian i taisan hun zong om hi. Ahi zongin Jesu in hong taisan ngei lo hi. Ute naute, Pasian in ah a Tapa Jesu Honpa le Topa in i san khit ciangin ah a Kha Siangtho tawh hong ciamteh in, a Kha Siangtho i sungah hong koih in, tua Kha Siangtho in ahih leh pusuak kik, hong nusia kik cih bang om nawn lo in ah, ahi zongin en i hopih loh ciang, Kha Siangtho tawh i holim loh ciang, Kha Siangtho deihna bang i nuntak loh tak ciang amah na na dah mahmah in, ci le sa le leitung deihna bangin ah i nuntak khak tak ciang i sunga om Kha Siangtho na dah mahmah hi. Sanggam, tunin tua Kha Siangtho na dahsakna panin ah Kha Siangtho lungdam nading, Kha Siangtho deihna bangin ah i nuntak kik ding Topa in deih hi. Tua hileh Jesu lungtang, Jesu deihna i mu kik ding hi. Mipilte in zong lam na khial lua hi, lam na khial lua hi. Pasian kammal i lamlah lohna na na pai kha hi. Bethlehem aksipi tot, a tot nading lampi a sialna munah tangtakin na pai lo kha. Ahi zongin tua pan hong kileh kik uh ciangin ah Jesu tawh na kimu veve uh hi. Tuni-in Jesu na taisan kha hiam? Kha Siangtho na dahsak kha hiam? Tuni-in kisittel kik dih hiam? Tuni-in i dawn Christmas in ah man nei mahmah ding hi sanggam. Pasian kammal ah i ciah kik leh Jesu tawh i kimu ding hi. Tuni-in Jesu manphatna i tel ahih leh Jesu nung i zuihna, Pasian i biakna kiniamkhiat lah ding thu om lo hi. Ute naute, ute naute, leitung a kicing kuamah om khang. Ama mai-ah kiniamkhiat takin ama nung i zuih ding Jesu zia hi. Jesu in hong deih hi. Tuni-in ah Pasian kammal sangin ah i letsak zawk om thei kha ding a, mite i thupisak zawk om thei kha ding a, leitung nate i thupisak zawk a, leitung nate i masak zawk khak hun om kha ding hi. Mipilte in ah Herod kumpipa a minthang mahmah, a lian mahmah, mite kihtak mahmah Herod kumpipa kam vaikhaknate mang lo in ah, Pasian i hopihna, Pasian i vaikhakna bangin ah lampi dang tawn in ah a gam uh a ciah mah bangin mite thu sangin Pasian thu ahi Pasian kammal Lai Siangtho ah i ciah ding tuni-in ah hong zawn nuam ing. Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen. I vekpi in Merry Christmas la sa ning. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you all. Merry Christmas to you. Jesu suah lungdamna. Jesu suah lungdamna. Jesu suah lungdamna. Kinawhsiat ziahziah ni, kinawhsiat ziahziah ni. Jesu suah lungdamna. Jesu hong suah Pai vo, pai vo, kinawhsiat ni. lungdamna. Thupha hong tung ta hen. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you all. Merry Christmas to you. Jesu suah lungdamna. Jesu suah lungdamna. Jesu hong suah lungdamna. Thupha